No właśnie, proszę Państwa, za momencik, za chwileczkę, za kilka minut, za chwilę rozpoczniemy trójbój kaszubski. Prosimy o zgłaszanie trzyosobowych drużyn. Proszę Państwa, główna nagroda jest niesamowita. Karton wódki i karton piwa. Także warto się pofatygować. A druga i trzecia odpowiednio mniejsze ilości. Ale proszę Państwa, i zapraszamy tutaj do organizatorów. To znaczy, można i do mnie przyjść, i można przyjść do Piotra i można się zgłaszać. Trzyosobowe drużyny, proszę Państwa. Trójbój kaszubski na plaży. Tu, na plaży, niech przyjdą. Słuchajcie, będziemy rozpoczynali przedwcześnie trójbój kaszubski. Wszystkie drużyny się pojawiły. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby się zapisać, to prosimy. Ach, już są drużyny, no dobrze. Tak, mamy drużynę Kurwiesyny. Gdzie są Kurwiesyny? Prosimy tutaj. O, już są! Batman 1, Batman 2, Batman 3. Naprzeciwko mamy drużynę, która nazywa się jak? Napierdalatory. Napierdalatory. No, drużyna numer 2. Drużyna numer 3? Grabie północy. Grabie północy. Brawo. Czy są jeszcze jacyś chętni? Ostatnia szansa na zapisy. Ostatnia szansa. Dawaj. I za chwilę zaczynamy. Nagrody ja wam pokażę. Może nie wierzycie? Nagrody są naprawdę... Druga! Pierwsza nagroda! Karton wody, karton piwa. Prawie cała woda, prawie cały karton. Tak jest. Bez jednej. Pierwsza nagroda 6 butelek wódki, druga nagroda 3 butelki wódki, trzecia nagroda 1 butelka wódki. Każda z drużyn z pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca dostaje dodatkowo po 20 butelek piwa. Remus! Z browaru Amber! A wódkę ufundowała gorzelnia Commerce. Wszystko regionalne chłopaki. Z tym, że do każdej drużyny do wypicia ja się dołączam. A ja! Jakoś to będzie. Serwujemy wódeczkę niespotykaną. Pierwsza nazywa się Gbur i... Kaszepści Gbóry! Nie mylić z Tadeuszem. Proszę Państwa, określenie gbur na Kaszubach jest określeniem pozytywnym. Nikola Góra miał rękę. I... Druga, Kaszepści Gryf. Kaszebski gry. Symbol kaszebizny. Dokładnie. Łedrodzonej. Bo taki zawodnik, który wypije, a nie tobaczy, ten się dupa znaczy. A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu cupu, tego we dwa kije. Łupu cupu, tego we dwa kije. Dobra, słuchajcie, Proszę Państwa, zapraszamy tutaj na zewnątrz. idziemy teraz w tej chwili, idziemy na plażę. I idziemy na całość, na tej plaży. Zawodnicy się przygotowują. Gdyby ktoś jeszcze chciał się zapisać, jakaś drużyna szybko na chybczyka, 3 osoby, proszę o zgłoszenie do mnie. A DJ-a prosimy o muzyczkę. Bardzo chętnie widzimy w drużynach panie. Ha! Właśnie, dla pań ufundowaliśmy specjalną nagrodę poza konkursem. Jeśli panie wystąpią same, otrzymują tak samo nagrodę. Pończochy! Zapachowe! Oraz niepełnosprawną sowę. I zapraszamy na plażę. Kurwiesyny! Kolor pomarańczowy. Gdzie są kurwiesyny? Kurwiesyny proszeni. Stoperzowy. Co to jest? Do założenia. Na dowody podchodził? Nie. Tylko biegł. Nie, tam zasad. Może gdzie indziej wziąć mikrofon? Z drugiej tej. Raz, dwa, trzy. Dobra, to i tak będę gadał, jak nie będą grali. To otworzę, już naleję to będę pił. Dawaj. Już kilka odpływ. Ty stań po drugiej stronie. Brawo dla Makowian! Na kapeli Prescotta! Słuchajcie, pierwsza drużyna. Kurwiesyny.
Słuchajcie, ze względu na złe warunki pogodowe ograniczamy bieg do kosza na śmieci. Nie biegniemy na płciznę. Czy jestem słyszalny? Kolega cichy. A może byśmy prosili publiczność, aby podeszła do nas bliżej? Operator głuchy! Bliżej siadania, głośno tak. Wy możecie podejść jak najbliżej tutaj. Bardzo prosimy. Nie zdejmuj czapki, Ostatnie pytanie, słuchajcie, czy jest czwarta drużyna? Ostatnia szansa zgłoszeniowa. 3, 2, 1, nie widzę, dobrze. Ostatnie zdjęcia. I drużyna kurwie syny proszona jest o podejście. Kurwie syny! Kurwie syny! Kwerwie syny, przepraszam, kwerwie syny. To Skarbin! To Skarbin! Prawie! Jedna, zapomnieliśmy o jednym... Przekracie stosową, naciągnij mu czepka! Naciągnij mu czepka! Dam was Wander Trip! Paweł! Dam was! Dziękujemy za tę szczodrość. Musisz napić centkę! Strzelaj w kolana! Moment, błyskato! Jest przewała! Kto oszukał? Ktoś zapłacił, żeby wygrać! Jest jeszcze jedno zgłoszenie. Mamy tu zawodnika. Czy jeszcze jakieś dwie osoby? Możemy sformować dodatkową drużynę. Mamy drugą osobę. Brawo, brawo, Maśnianka! Szukamy trzecią osobę. Hurra! No chodź, bo czekają na ciebie! Dobra, zaczynamy. Kurwie syny. Zasady są proste. Poprosimy o nosie. Bierzcie nosze, chłopaki. Ale co masz za telefon? Masz S5? Ale petardo, ty zajebiste biegi! No ja salcyka, no Słuchajcie, w trójboju kaszubskim, trójbój kaszubski polega na tym. Dwa słowa od Tadeusza. Panie Tadeuszu! Barytonem! Że drużyna składa się z 3 osób. Brawo! Kładziemy nosze na ziemi. Jeden z zawodników kładzie się na nosze. Prezentacja! Chodzi o to, żeby w jak najkrótszym czasie Jest przystojniejszy? do kosz ominąć, obojętnie z prawej czy z lewej strony, nie ma to znaczenia, do przybiegnięcia tutaj do ławki sędziowskiej, zażycie sierakowickiej ściechy z tabaki, która jest przygotowana na tacy, wypicia kaszepskiego gbura i wypicie kufla piwa. Po odstawieniu kufla piwa stoper zostaje zatrzymany. I teraz... Nie, w tym momencie kolejna osoba siada na nosze i powtarzacie cały cykl. Każdy musi... O, on myślał, że jest koniec! I każdy musi zażyć, wypić wodę i wypić piwo. Czas zostaje zatrzymany, kiedy ostatnia osoba w drużynie odstawi kufel. Czas mierzy Sylwester. Czyli uwaga! Zaczynamy, uwaga! Strzału! 3, 2, 1! Gdzie jest śmietnik? Nie powinien teraz wypić? Nie. Za chwilę, teraz. Jeszcze jak się zmęczę.
wciągają, powiem wam, jak odkurzacze, jak słonie na... I proszę państwa, góra do dna, raz, dwa. Proszę państwa, no niestety, musi pobyć piwem, ale jeszcze, o bo tak, dobra, i wypić. Dobra, proszę państwa, jest to niestety trójbój bardzo ciężki, bardzo ciężki. Trójbój nie każdy zawodnik może sobie poradzić. Dopingujemy go. Raz. No i proszę państwa, dopięte! Trzeci zawodnik siada. I już biegamy. Ale za ławkę i nagrywał tam. Nie, od góry. Dobra, teraz nie. Trzeci zawodnik ciąga ściechę i ręcz! Proszę państwa, ciąga jak słoń trąbalski. Ja wam powiem, jako mistrz Polski bym się z nim nie równał, bo on po prostu lepiej robi to ode mnie. I proszę państwa, piwo ostatnie łyki, 6, 7, 8, 10, 12. I proszę państwa, chwila oddechu, powietrze zjome nad morzem sprzyja. I proszę państwa, i mamy! Jest naprawdę bardzo ciężko po takim wysiłku do piachu dodanie. I stop! Ile? 3,40 i 69 setnych. Zapamiętajmy! 3,40, 69 sekund. I zapraszamy następny zespół napierdalatory. I proszę państwa, już jest zawodnik, przygotowują się, uwaga! Poczekaj, jeszcze nie, momencik, no Uwaga, aż będzie start. 3, 2, 1. I poszli, jedziemy! Ścieka. Proszę państwa, to jest dopiero zawodowiec. Mówiamy. Proszę państwa. I dobra, i następny zawodnik startuje. Kolego, odsuwamy się. I proszę państwa, zawodowcy szeregowicką ściechę wciągają po prostu zawodowo. Jest to naprawdę niesamowite. Zapraszam was na Mistrzostwa Polski z używaniem kamery. Nowy rekord się szykuje. No mogą zejść poniżej 3, ale chyba już... Pokonane!
piwo z kaszubskich kniei, czyli Remusa pijemy, zasłużonego wędrownika po Kaszubach. Remus zasłużony. Proszę Państwa, proszę Państwa, trzeci zawodnik jest wystartowany. Dostają ci zawodnicy 2 minuty bonusu za uratowanie topielca. I tutaj, proszę Państwa, Nagroda publiczności! I to jest przykład. Jeśli ktoś wraca drugi raz do życia, to w takim tempie potrafi i ściekę, i wypić, i wino wypić. O to chodzi, bo to jest radość życia i on się cieszy z tego życia. Dlatego tej drużynie bonus 2 minuty. Proszę Państwa, niełatwo zdobyć się na ratowanie w takich otchłaniach kogoś, kto się zgubił. Prawie północy! Prawie północy! O! A teraz, proszę Państwa, niesamowita drużyna. Grabie północy. Proszę Państwa, zobaczcie jaka kondycja, jakie bary. O! Szczęście, że te nosze są zrobione. 4:15 to było. Czekajcie! Po odliczeniu bonusu? Gdzie jest ten? Całego piwa jeszcze Po nie ma? odliczeniu bonusu 2,15. Słuchajcie, specjalny bonus jest za wyrzucenie zawodnika do wody. Minus 2 minuty. I do was należy decyzja. 3, 2, 1. Słuchajcie, woda to jest tam, gdzie jest mokro, a piasek i... To jest duch sportowy. Dobra, jest teraz tego. Niestety bez noszy, ale musimy się cofnąć, wciągać. Buda najpierw, buda!
końca. Chodźcie na tu sobie bliżej, to będziecie lepiej widzieli. Chodźcie tutaj, chodźcie. Lepiej piwo się pije na stojąco, bo plętu przed ołtarzem to zieli go pije. I dobra, proszę Państwa. Biegania się trzeci zawodnik do pokonania. Przepraszam, czy ja mógłbym pół tutaj? Rura, kurwa, gdzie jest rura? Ściecha jest ściągana, ej, wszystko. Ściągamy ściechę, Ciągamy, bo punkty idą. Woda do końca, woda! Woda do końca. Do końca go umiłował! Jedziesz, Karol, to jest twój napój! Orzeźwiający! I mamy następny czas, który liczy się jak? 4:15:78. 4:15:78 za złamanie nosy. Bonus 50 sekund. Czyli mamy wyniki. I już mamy, proszę Państwa, jeszcze nie potwierdzone przez komisję sędziowską wyniki, ale za chwilę, proszę Państwa, dowiemy się, jaki o to chodzi właśnie. Proszę Państwa, było to niesamowite przeżycie, dlatego że nie, tutaj nie wpadł, a tam wpadł. Słuchajcie, po wnikliwych Do wody przecież. Ale i tak przegraliście o 40. A jest mokry? Za złamanie noszy? Zależy gdzie. Słuchajcie, po wnikliwych I burzliwy. analizach Sprzedany. zapisów z fotokomórki żeśmy doszli do jednoznacznej opinii po przyjęciu odpowiedniej gratyfikacji finansowej, że Wygraliśmy my z Tadeuszem. Ja się sam niosłem. że wygrała drużyna Grabie północy. Napierdolony. A, napierdolone klony. 2:15:38. Brawo! Drugie miejsce Grabie Północy 3:15:78. I trzecie Kurwiesyny! a, Kurwiesyny! kurwysyny 3:40:69. I proszę Państwa, według komisji nagrody zostały podzielone następująco. Chciałem powiedzieć, że oszustwo, to po pierwsze. Nie po to pokazuję dupę, żeby nie wygrać. A poza tym gratuluję. Kto wygrał? Specjalna dodatkowa nagroda za pokazanie dupy. Nie, chwila. Naszą nagrodę pocieszenia powiem. Pragniemy oddać na hospicjum na Oksywium. I nie przyjmę jej, tylko proszę ją rozdać na dzieci. Brawo! Słuchajcie, jeszcze jedna nagroda specjalna ufundowana od mojej pasierbicy. Dzisiaj rano podebrałem jej z jej szafki nocnej
plik pamiętników i ona opisuje, jak jej mama skurwiła się z listonoszem. Powiem krótko. Bieje. I masz jeszcze Słuchajcie, w związku z tym, że mamy świetne nagrody, pachnące skarpety z kubkami, to jeszcze jest... Prawie nie śmigana flasza. I jeszcze nie śmigana flaszka. To ja bym poprosił 3 panie, które by się zgłosiły. Chodzi o przebiegnięcie na heli. Chciałem, ale potem mówię, może nie będziesz chciał. Ale powiedz tylko słowo, nie? Tak naprawdę. I wtedy otrzymają... Nie będę dyskutował. nagrody. Dobra, tutaj sędzia główny mi podpowiedział, że wystarczy tylko do tego kosza. Dawaj, dawaj! Dziewczyny, do kosza, ale potem macie 50 wódki. 50 wódki. To z tej flaszy. Nie? 3 dziewczyny. Mamy? Prosimy, zapraszamy. Jak się nazywa drużyna? Nie, każda osobno. Dlaczego każdy osobno? No nie, bo są 3 nagrody, to nie ma. Tylko chodź tu. Jak na imię? Brawo dziewczyny, brawo! Brawo dla Moniki! Iza! O! Przypomniało mi się, rozumiesz, w latach stanu wojennego Iza było najpopularniejsze imię. Iza masłem, Iza wędliną, Iza chlebem, Iza, ja naprawdę. To inaczej, Izolda. O! No to wtedy duże brawa. I Basia. Kasia? Basia. Basia? Basia. Basia! O, Basia! Mój koń ma tak na imię. Ale gość! I uwaga! Startujemy wszystkie razem. Nie trzeba pić, prawda? Nie przepychamy się. Ale można! Nie odpychamy się. Ale można! Nie ma czego za głowę! Ale pić nie pijemy. Tak? Wolno To znaczy podczas biegu. Na mecie oczywiście. Anuluję twój urlop, chuju, że nie wygrałem. Bez ze mną w pracy tak długo, aż kurwa się zżyga. To mogę już! Norek szmato! Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiejszy trójbój kaszubski. No i zapraszamy na następny rok. A teraz idziemy do środka na dalszą zabawę.